Czy da się zachować niemal pełną funkcjonalność flagowych modeli przy jednoczesnym obniżeniu ceny? 70mi właśnie rzuciło rękawice konkurencji. Przed nami 70mi A800 SE. Kamera, która ma 4K, HDR, chmurę, a do tego kosztuje zaskakująco niewiele. Czy to nowy król opłacalności, czy może producent musiał pójść na bolesne kompromisy? Sprawdzam to dla Was w najdrobniejszych szczegółach. Zapraszam na test, ale najpierw intro. Tylko sprawdzone kamery samochodowe. Prezentuje Paweł Urbaniak z wideorejestratory24.pl. Cześć! 70mi 4K A800 SE to obecnie najtańsza propozycja z natywnym nagrywaniem 4K HDR w naszej ofercie. I choć nie znajdziemy tu flagowego przetwornika Sony Starvis 2, producent postawił na bardzo ciekawą alternatywę od innego producenta, w tym przypadku od Galaxy Core. To może mniej medialny sensor, ale zapewniam Was, oferuje prawdziwe 4K ze skutecznym stale aktywnym trybem HDR, co w tej półce cenowej wcale nie jest standardem. Kamera A800 SE możecie kupić w dwóch wersjach. Solo tylko naprzód, ale, co podkreślam, również o wiele bardziej opłacalnym wariancie przód i tył, czyli dual set. Dwukanałowy zestaw przód i tył, który zapewnia po prostu wyższy poziom rzeczywistej ochrony. Co najważniejsze, mimo niższej ceny A800 SE zachowuje zdecydowaną większość funkcjonalności, z których słyną wideorejestratory tego producenta. Mamy tu więc wsparcie dla internetowej chmury i powiadomienia o zdarzeniach prosto na Twój telefon. Możliwość podejrzenia tego, co widzi każda z kamer przód-tył w czasie rzeczywistym z dowolnego miejsca na świecie. Innymi słowy, wysoki poziom ochrony, nawet gdy nie macie w pojeździe. Skuteczny tryb parkingowy to dodatkowo nagrywanie ciągłe, timelapse, czyli takie filmy w przyspieszonym tempie oraz ciągła gotowość dla klasycznych nagrań po wystąpieniu wstrząsu dzięki G-sensorowi. Kamera ma moduł GPS, czyli jest też automatyczny dziennik tras, który dzięki GPS-owi precyzyjnie określi, śledzi Twoje przejazdy i umożliwia późniejsze przejrzenie historii przejazdów. Nie zabrakło też wygody na co dzień. Mamy obsługę głosową ze słynną komendą Record Video. Record video. Mamy systemy ADAS, czyli wsparcia kierowcy, ostrzegające przede wszystkim o pieszych wchodzących na jezdnię. Uważaj na pieszych. Oraz, co niezwykle istotne, przejrzystą, spolszczoną, prostą, dopracowaną aplikację mobilną. Całość możemy doposażyć w opcjonalny filtr polaryzacyjny, a adapter stałego zasilania, konieczny do aktywowania trybu nadzoru parkowania, możemy dobrać pod własne potrzeby i zasobność portfela, wybierając jeden z kilku dostępnych adapterów, również z opcją samodzielnej instalacji pod gniazdo diagnostyczne OBD, czy też taki full wypas ze wsparciem dla internetowej chmury. To wszystko sprawia, że przy tak zaskakująco niskiej cenie 70mi A800 SE wyrasta na czarnego konia drugiego kwartału 2026 roku i idę o zakład, że będzie to przyszły hit sprzedaży. Ale jak ta budżetowa bestia radzi sobie w rzeczywistości w warunkach jazdy drogowej? Czy 4K HDR od Galaxy Core daje w ogóle radę? Sprawdźmy to. Przejdźmy do konkretów, czyli tego, jak 70mi A800 SE radzi sobie w trasie. Zacznijmy od jednostki głównej, czyli kamery przedniej. Znajdziemy tu przetwornik światłoczuły Galaxy Core GC8613. To wciąż nowość na rynku i mniej znana alternatywa dla topowych, dla takich bardziej medialnych przetworników od Sony, ale coś czuję, że będziemy go, w sensie ten przetwornik od Galaxy Core, widywać coraz częściej w najbliższej przyszłości. I muszę przyznać, że pierwsze wrażenia są naprawdę solidne. Oglądając nagrania wcale nie czuć, że obcujemy z jakimś tańszym zamiennikiem, substytutem wrzuconym tutaj na siłę. Jest to po prostu są poprawnie wyglądające nagrania, czytelne nagrania. Mamy prawdziwe 4K i co ważne, skuteczny tryb HDR, który wzorem innych modeli 70mi pracuje tutaj stale, dbając o rozpiętość tonalną nagrywanego obrazu. Jeśli chodzi o pole widzenia, producent deklaruje 140 stopni. W praktyce, jak sami widzicie, kamera bez problemu rejestruje nie tylko to, co dzieje się bezpośrednio przed maską, ale też skrajne pasy ruchu, pobocze. Nie jest to może rekord świata, ale to wartość w pełni użyteczna, dostarczająca solidnego materiału dowodowego. Rzeczywista zdolność rozdzielcza nie bije jakichś spektakularnych rekordów, ale to, co chcielibyśmy odczytać, zazwyczaj czytelne właśnie jest. Warunki jazdy miejskiej za dnia czytelność jest po prostu bardzo dobra. I to nie tylko jak na budżetówkę. A800 SE broni się nawet na tle droższych rywali.
Pojazdy na bocznych pasach ruchu w ruchu miejskim są wyraźne, a numery rejestracyjne łatwe do odczytania. Przechodzimy na obwodnicę i zwiększamy prędkość. Tutaj widać, że sensor musi się już bardziej napocić, ale wartość dowodowa wciąż stoi na wysokim poziomie. Jest dobrze. Zmieniamy warunki. Jest pochmurny dzień, również w mieście. Kamera zdaje sobie z tego w ogóle nic nie robić. Nie przejmuje się tym, że jest troszkę bardziej pochmurno. Obraz wciąż wygląda korzystnie, co zresztą możecie teraz zobaczyć sami. Nie ma się do czego przyczepić. Drogi podmiejskiej zaczynają się już lekkie schody. Przy większych prędkościach czytelność jest już taka bardziej na styk. To wciąż solidny materiał dowodowy, ale widać, że zapas ostrości, zapas czytelności powoli się już kończy. Czy więc kamerę można całkiem zagiąć? Cóż, aby recenzja była rzetelna, muszę uczciwie przyznać, że nie zawsze jest tak idealnie i tak kamerę można, kolokwialnie mówiąc, zagiąć. Spójrzcie na ten przykład z życia. Poranek, lekka mgła. Tutaj na materiale za 800 SE bez problemu rozpoznamy markę, model, kolor auta, ale same tablice rejestracyjne mogą być, a właściwie zazwyczaj będą już albo rozmazane całkowicie, albo takie czytelne tylko częściowo, tylko na styk, jakieś pojedyncze cyfry. Jednak patrząc przez pryzmat ceny, ten model zasługuje na wielkie brawa, zwłaszcza za pracę w nocy. Dzięki trybowi HDR czytelność w dobrze oświetlonym mieście po zmroku wyglądała świetnie. Skuteczność w czasie jazdy miejskiej jest właściwie pełna, co w tej półce cenowej jest ogromnym atutem A800 SE. Trudniej robi się dopiero na nieoświetlonych obwodnicach, gdzie pojawia się tendencja do prześwietlania tablic rejestracyjnych przez własne reflektory samochodowe, ale całościowo potencjał dowodowy 4K HDR w A800 SE oceniam bardzo wysoko, a uwzględniając cenę nawet bardzo wysoko. Generalnie nagrania nocne w mieście już od pierwszych przejazdów testowych sprawiły bardzo pozytywne wrażenie. Sprawdźcie, jak w takich warunkach A800 SE wypada na tle niewiele tańszej opcji 2,5K HDR, też od 70 mi. A800 SE wydaje się generować takie ostrzejsze i bogatsze w detale pliki. Aby rozpoznać tablice rejestracyjne, nie musimy się aż tak bardzo trudzić. Jest tutaj widoczny progres. A czy warto dopłacać do droższych flagowców od 70 mi, czyli jak A800 SE wypadnie na tle droższych, wyżej pozycjonowanych modeli ze Starvis 2 4K HDR? Za dnia widać, że A800 SE ma węższy rzeczywisty kąt widzenia. Tak jak wcześniej już wspomniałem, wystarczający, ale jednak węższy. Skuteczność w czasie jazdy miejskiej jest pełna, właściwie w obu kamerach, więc idziemy dalej. Przenieśmy się na parking podziemny. W przypadku alternatywy ze Starvis 2 widać, że auta zaparkowane w oddali po bokach są wyraźniejsze. Motion blur, czyli takie rozmycie ruchu, mniej daje się we znaki na Starvis 2. Wszystko jest takie ostrzejsze, a szerszy kąt widzenia lepiej pozwala uchwycić, co rzeczywiście miało miejsce na tym parkingu podziemnym. A800 SE dalej zapewnia czytelny materiał, ale jednak wygląda on mniej atrakcyjnie. Kolejne miejsce testowe, czyli obwodnica, wyższa prędkość. Poziom jest zbliżony, jednak A800 SE, jak widać, wypada słabiej. Może nie jest to jakaś deklasacja, ale różnica jest widoczna, no co Wam uczciwie po prostu muszę pokazać. Ciekawie robi się na takiej zalesionej drodze podmiejskiej, bardziej wymagające warunki z uwagi na ilość drobnych elementów gałęzi po bokach. Tutaj A800 SE traci ze względu na niższy dostępny strumień danych, czyli bitrate. O ile same tablice rejestracyjne są czytelne, jest to wystarczające, ten strumień danych jest wystarczający, to bardziej złożone elementy tła, takie jak właśnie ta rozbudowana roślinność, o wiele lepiej wyglądają w przypadku kamery nagrywającej z wyższym bitrate'em, czyli tej opcji ze Starvis 2. A ta różnica będzie się tylko pogłębiać, kiedy na drzewach pojawi się więcej liści. Ok, a jak będzie po zmroku? Tutaj co interesujące, sytuacja praktycznie się odwraca. Generalnie obie kamery są zbliżone, są czytelne, nagrania są użyteczne, ale skrajne pasy ruchu i to A800 SE, czyli tańsza opcja, potrafi zaskoczyć bardzo pozytywnie. Nie wiem, na ile to sprawa samego przetwornika, na ile algorytmów przetwarzania, a na ile zaskakująco jasnej optyki, jaką pochwali się może A800 SE, ale faktycznie w nocy radzi sobie bardzo korzystnie.
Podsumowując nagrywanie obrazu z przodu, jak widać na rynku są skuteczniejsze propozycje, nawet od tego samego producenta, ale to nie jest tak, że A800S nagrywa źle czy nieczytelnie. Wręcz przeciwnie, mamy użyteczny materiał dowodowy, a to jest najważniejsze. Rejestrowany materiał nie jest topowy, ale biorąc pod uwagę cenę, myślę, że wideorejestrator ten zasługuje na pochwałę. 4K HDR w super niskiej cenie. Tak to wygląda z przodu, a jak jest z tyłu? Przejdźmy teraz do kamery tylnej o oznaczeniu 70mm RC22, która wchodzi w skład zestawu Dual Set. I powiem Wam wprost, moduł tylny nie nagrywa tak ładnie prezentujących się klipów. Nie mamy tutaj 4K HDR, o nie. Teraz pewnie część z Was myśli dokładnie to, co przed chwilą zasugerowałem. Przecież to tylko Full HD 1080p, czyli z przodu mamy 4K, z tyłu wygląda to blado i tak, wizualnie materiał z tyłu jest mniej efektowny, albo wręcz powiedzmy brzydki, nieatrakcyjny, ale jego wartość dowodowa jest absolutnie kluczowa, to super element dodany do nagrań z przodu. Moim zdaniem wybór wariantu 70mm A800S Dual Set to jedyna słuszna decyzja. Dual Set, czyli przód i tył. Mając oczy z przodu i tyłu głowy, zyskujemy pewność, że kamera zarejestruje po prostu więcej kluczowych informacji. Materiał będzie pełniejszy. To rozwiązanie jest bez porównania bardziej kompletne niż zestaw z pojedynczą kamerą przednią. Moduł kamery tylnej będzie nieoceniony nie tylko w czasie jazdy, ale również, a może nawet przede wszystkim w trakcie postoju. Zestaw 70mm 4K 800S Dual Set z jednoczesnym nagrywaniem przodu i tyłu sprawdza się znakomicie również przy ochronie zaparkowanego auta. W nadzorze parkingowym niesamowicie dobrze wypada wspomniany już wcześniej moduł 4G LTE ze wsparciem dla internetowej chmury, który pozwala na błyskawiczne lokalizowanie pojazdu, pozwala na zdalny podgląd na żywo w czasie rzeczywistym tego, co widzą kamery, czy otrzymywanie powiadomień o zdarzeniach, które mają miejsce pod naszą nieobecność w pojeździe. Model A800S łączy te dwa kluczowe aspekty, czyli nagrywanie dwukanałowe przód-tył oraz wsparcie dla internetowej chmury 70mm. Aby jednak w pełni wykorzystać ten potencjał, potrzebujemy odpowiedniego zasilania. Jeśli zależy Wam na trybie parkingowym, z dostępem do internetu niezbędny będzie adapter z modemem 4G LTE, czyli 70mm UP04. Takie okrągłe maleństwo. Jeśli natomiast chcecie ochrony parkingowej, ale bez funkcji chmurowych, możecie skorzystać z klasycznego, tańszego adaptera 70mm UP06 lub też adaptera podzłącze diagnostyczne OBD01, czyli podzłącze diagnostyczne OBD02, podłączamy adapter o znaczeniu OBD01 lub dedykowanych powerbanków samochodowych 70mm P02 i P01, które natywnie wspierają wsparcie dla trybów parkingowych, czyli aby uaktywnić tryb parkingowy, mamy kilka opcji, albo dedykowany powerbank, albo adapter z chmurą, albo adapter klasyczny, albo adapter pod OBD. Wszystkie opcje są na stole. W kwestii samej specyfikacji monitorowania parkingowego kamera oferuje dwa uzupełniające się tryby. Nagrywanie poklatkowe, timelapse, czyli takie filmy w przyspieszonym tempie i detekcję wstrząsów realizowaną poprzez G-Sensor. Co ważne, możecie aktywować obie te funkcje lub selektywnie pozwolić im pracować łącznie, oddzielnie, jak wolicie. Ja polecam łącznie, aby w trybie parkingowym mogły nagrywać w takiej pełniejszej formie, w pełniejszym wymiarze i co ważne, można uaktywnić, żeby zarówno przód, jak i tył, jeśli chodzi o zestaw Dual Set, brały czynny udział w nagrywaniu parkingowym, łącznie z nagrywaniem ciągłym timelapse, czyli mamy nagrywanie przód, tył, timelapse, G-Sensor. Podstawą ochrony w 70mm niezmiennie od lat są nagrania timelapse. To jedyna forma nagrywania ciągłego, która rejestruje wszystko, co dzieje się wokół auta w przyspieszonym tempie. Dzięki przyspieszonym nagraniom oszczędzamy miejsce na karcie pamięci, nie tracąc ani sekundy z tego, co miało miejsce w otoczeniu pojazdu. Zobaczcie, jak genialnie działa to w połączeniu z internetową chmurą. Gdy czujnik wykryje uderzenie, najpierw otrzymujemy powiadomienie o zdarzeniu na telefon, a chwilę później informację, że nagranie zostało pomyślnie przesłane do chmury. Klikacie w otrzymane powiadomienie, wchodzicie tym samym w aplikację 70mm i od razu widzicie, co się stało. Proste, szybkie i niesamowicie skuteczne.
Nagrania ze zdarzeń możecie pobrać bezpośrednio z chmury do pamięci telefonu. Dotyczy to obu kanałów przód i tył. Oczywiście pliki w chmurze mają nieco niższą jakość, ograniczoną rozdzielczość i bitrate, aby transfer był szybki, ale ich pełnowymiarowe wersje zawsze czekają na Was na karcie pamięci w samej kamerze. Działa to naprawdę super. Na pochwałę zasługuje, że przerwa w zapisie pomiędzy końcem pliku timelapse a początkiem klasycznego ciągłego nagrania po wstrząsie wynosi w tym modelu jedynie 2 sekundy, zamiast 5 sekund, jak dotychczas było to w innych testowanych modelach tego producenta. Dodatkową uwagę zwraca skuteczność nagrań parkingowych już w nocy, w ciemności. Jest jasno i czytelnie. Super i brawa za to. Na koniec tej sekcji dotyczącej monitorowania parkingowego muszę wspomnieć o czymś, co w mojej ocenie nie zostało dostatecznie docenione. Dzięki połączeniu z chmurą aplikacja 70My pozwala na zdalną kontrolę stanu naładowania naszego akumulatora. Dlaczego jest to takie ważne? Możesz w każdej chwili sprawdzić napięcie w swoim telefonie, czyli napięcie auta, napięcie akumulatora auta w swoim telefonie. Dzięki temu możesz lepiej oszacować potencjał nadzoru. Widzisz, ile energii, jaki poziom napięcia jeszcze pozostał, ile zostało jeszcze czasu na dalsze czuwaniu na postoju. Zdiagnozujesz ewentualne problemy z kondycją akumulatora pojazdu. Możesz zdalnie wychwycić jakieś problemy lub nagłe spadki napięcia, więc również jakieś problemy z autem? Kamera tutaj w tym może pomóc. To niby mały dodatek, ale w praktyce daje ogromny taki komfort psychiczny. Dodatkowo możemy liczyć na stosowne powiadomienia, kiedy kamera zakończy już nadzór parkowania z uwagi na spadek napięcia w instalacji do tego poziomu odcięcia, żeby chronić akumulator przed dalszym nadmiernym rozładowaniem. Dzięki temu zyskujemy świadomość, kiedy ochrona parkingowa zostaje zakończona. Wielkie brawa dla 70My za to, że udostępnia taką analitykę w modelu, który przecież nie należy do najdroższych na rynku. Mamy już omówiony taki core, tą esencję, czyli to, jak kamera radzi sobie w trasie i na postoju, ale 70My 4K 800 SE to nowoczesny wideorejestrator i jak na nowoczesny wideorejestrator przystało, oferuje cały szereg funkcji dodatkowych, nie kluczowych, ale przydatnych. I tutaj wielki plus dla producenta, mimo że to model budżetowy, niżej pozycjonowany, nie szukano na siłę oszczędności tam, gdzie można by było przecież coś zabrać, byle tylko zmusić nas do zakupu droższego modelu. Nie, tutaj mamy te funkcje dodatkowe. Prawie wszystko, co znamy z topowych edycji, z topowych kamer flagowców tego producenta, zostało tutaj zachowane. Sprawdźmy więc, co jeszcze fajnego potrafi ten sprzęt. Mamy obsługę głosową i komendy, z których znanych jest ten producent, czyli zacznijmy od wygody. A800 SE można obsługiwać za pomocą komend głosowych. A co najważniejsze, mamy tutaj wsparcie dla tej legendarnej już komendy Record Video. Record video. Dla mnie to absolutna podstawa. Widzisz coś ciekawego lub groźnego na drodze, rzucasz hasło Record Video i plik zostaje natychmiast zabezpieczony w oddzielnym folderze. Proste, bezpieczne i bez odrywania rąk od kierownicy, a dodatkowo skuteczne, bo działa we współpracy z poprawionym, z rozszerzonym buforem, dlatego mamy również przynajmniej 10 sekund, a zazwyczaj w czasie testów wychodziło, że kilkadziesiąt sekund wstecz, czyli również to, co przed zdarzeniem, przed wypowiedzeniem komendy będzie zabezpieczone. Efekty Reality Sense, czyli efekty RS, czyli poczuj się jak w grze komputerowej. Jeśli lubicie gadżety, to funkcje efektów RS w aplikacji mobilnej 70My na pewno się Wam spodobają. Dzięki zaawansowanym algorytmom możecie wygenerować nagrania, które wyglądają jak wyjęte prosto z gry lub futurystycznego symulatora. Kamera nakłada na obraz dane o prędkości, przeciążeniach i odległości od różnych elementów w takiej efektownie wyglądającej formie. Wygląda to świetnie. Zakładam, że nikt nie będzie z tego korzystał codziennie, ale jeśli tylko będziecie chcieli, jest taka możliwość, proszę bardzo. I tutaj taki mały minus, o ile samo pobieranie plików do kamery na telefon poprzez Wi-Fi idzie sprawnie. O tyle generowanie gotowego filmu z nałożonymi tymi efektami RS chwilę trwa. Na krótkie klipy, jakieś pojedyncze, żeby coś zobaczyć, pochwalić się z znajomym, super, można jak najbardziej, ale przy jakichś całych, dłuższych trasach, no tutaj by trzeba było się uzbroić w cierpliwość.
A800 SE daje również systemy ADAS, wsparcie dla systemów wsparcia kierowcy. Najciekawszą funkcją jest tutaj ostrzeganie o pieszych czy rowerzystach poruszających się przed maską. To realny bonus do bezpieczeństwa. Uważaj na pieszych. Pozostali asystenci ADAS, pozostali asystenci wsparcia kierowcy, jak ostrzeżenia o zmianie pasa ruchu, na dłuższą metę mogą być po prostu męczące. Nie są to asystenci wsparcia, a raczej coś, co będzie denerwować. Więc w mojej ocenie wszystko poza ostrzeganiem o pieszymi i rowerzystach można po prostu deaktywować, natomiast to ostrzeganie o pieszych ja bym zostawił włączone. Na koniec jeszcze coś dla fanów statystyk. Dziennik tras. Kamera automatycznie zbiera dane o Twoich przejazdach, które potem możesz przeglądać w aplikacji mobilnej na takiej mapie. Widzisz tam dokładny przebieg trasy, czas, średnią prędkość i dystans. To genialne narzędzie do analizy własnych podróży. Jedyny drobny mankament na ten moment, aby zaktualizować dziennik tras w telefonie, musisz połączyć się z kamerą lokalnie, czyli poprzez Wi-Fi, czyli będąc w aucie. Nie da się, przynajmniej jeszcze, zrobić tego poprzez internetową chmurę. Naturalnie, jeśli nie chcemy gromadzić tego typu danych, wystarczy nie włączać tej funkcji. Podsumowując tę sekcję, A800 SE wcale nie odstaje od flagowców. Dostajemy kompletny, inteligentny sprzęt, który cieszy możliwościami na każdym kroku, a nie tylko wtedy, kiedy dojdzie do jakiegoś zdarzenia drogowego. Przyjrzyjmy się teraz samej budowie urządzenia. Producent postawił tutaj na sprawdzoną, cenioną przez użytkowników od lat formę, co uważam za ogromny plus. Z zewnątrz kamera nie do odróżnienia od innych zbliżonych kamer serii A800. Dostajemy tym samym taki złoty środek pomiędzy nowoczesnością a klasyczną obsługą. Mamy tutaj również fizyczne przyciski i wyświetlacz. Bardzo przejrzyste menu, co pozwala na szybką zmianę ustawień bez odrywania uwagi od drogi. Oczywiście dzięki wbudowanemu modułowi Wi-Fi wszystkie te funkcje możecie obsłużyć również z poziomu spolszczonej aplikacji na samym telefonie. Konstrukcja pozwala na regulację obiektywu w bardzo szerokim zakresie. Oznacza to, że A800 SE znajdzie idealne miejsce, idealny kąt widzenia zarówno w sportowym coupé, jak i w busie, vanie czy ciężarówce z pionową szybą czołową. Co ważne, samą kamerę przednią można w każdej chwili wygodnie wyciągnąć z uchwytu. Jeśli chcemy migrować pomiędzy różnymi pojazdami, do dyspozycji jest też opcjonalny uchwyt przyssawkowy. Jeśli chcecie wycisnąć z nagrań 100%, producent przewidział możliwość dokupienia takiego filtra polaryzacyjnego. Genialna opcja i polecam. Filtr skutecznie niweluje odbicia deski rozdzielczej, czyli te nasze wewnętrzne odbicia na naszej szybie oraz w znacznej mierze niweluje również te odbicia, które są w szybach czołowych pojazdów, które nadjeżdżają w naszym kierunku. Więc jeśli chcemy ustalić, kto kierował tym autem, który nadjeżdża w naszą stronę, bez filtra się nie obejdzie. Mimo że to model nisko pozycjonowany, to w tym łatwo dostępnym slocie kart pamięci znajdziemy wsparcie dla nośników o pojemności aż 512 GB, co w połączeniu z nagraniami 4K jest naprawdę nieocenione, aby mieć po prostu dużo tych nagrań na karcie. Na koniec jeszcze coś, o czym rzadko przeczytacie w oficjalnej specyfikacji, a co ja osobiście uwielbiam, czyli funkcja cyfrowego prędkościomierza na wyświetlaczu. Zamiast całkowicie wygaszać ekran, możemy ustawić, aby po czasie wyświetlała się tam mega czytelna prędkość pojazdu i co najważniejsze, bardzo dokładna prędkość, bo wskazanie jest brane prosto z GPS-u. Jeśli Wasz fabryczny licznik w aucie przekłamuje, a większość aut tak właśnie robi, to rozwiązanie jest genialne w swojej prostocie. Pozwala jechać z realną, maksymalną dopuszczalną prędkością bez zgadywania, ile tak naprawdę mamy na liczniku, o ile ta prędkość jest przekłamana. To jeden z tych drobiazgów, który w codziennej jeździe robi ogromną różnicę i wielki plus za tę funkcję. Ja osobiście sobie to cenię. Podsumowując, czy 70 4K A800 SE zasługuje na same oklaski? Jeśli bardzo mocno się uprzemy, to względem droższych modeli możemy znaleźć pewne braki. Po pierwsze, kamera nie posiada inteligentnej detekcji ruchu w trybie parkingowym. Opiera się tylko na wstrząsach i nagrywaniu stałym timelapse, a taką inteligentną detekcję ruchu znajdziemy
wyżej pozycjonowanych flagowcach od 70mi. Po drugie, moduł Wi-Fi jest jednozakresowy. Oznacza to, że działa sprawnie, stabilnie, ale nie oferuje rekordowych prędkości przesyłu, które znamy z topowych jednostek. I po trzecie, w porównaniu do systemów trzykanałowych czy innowacyjnej obrotowej głowicy w Omni X800 mamy tutaj tylko albo lub aż klasyczny zestaw przód plus tył, więc monitorowanie siłą rzeczy jest okrojone z nadzoru nad bokami pojazdu. Ale patrząc na całokształt, funkcjonalność tego modelu jest zaskakująco pełna. Dostajemy natywne 4K z HDR, czyli prawdziwe 4K z HDR, naprawdę solidną skuteczność dowodową oraz szczegółowość, co pokazałem Wam we wcześniejszym fragmencie o jakości nagrań. Mamy pełne wsparcie dla chmury, skuteczny tryb parkingowy i cały worek dodatków, które realnie cieszą od dokładnego dziennika tras GPS i cyfrowego prędkościomierza po efektowne nagrania RS i banalnie proste aktualizacje poprzez aplikację mobilną, która jest spolszczona. Moim zdaniem 70mi A800 SE to niesamowicie łakoma alternatywa dla niższych modeli nagrywających tylko w 2,5K. Przy niewielkiej dopłacie zyskujemy tutaj przecież przeskok do ligi 4K HDR. Jednocześnie ten model będzie mocno podgryzał flagowce, bo choć topowe kamery oferują Sony Starvis 2 i szerszy rzeczywisty kąt widzenia, czy szerszy zakres z uwzględnieniem również boków pojazdu, to jednak kosztują znacznie więcej. Idę o zakład, że A800 SE to dla wielu będzie taki złoty środek i wróżę mu ogromny sukces sprzedażowy, bo w tej cenie trudno o drugie tak kompletne urządzenie. A Wy co sądzicie o tym modelu? Czy Waszym zdaniem to nowy król opłacalności, czy jednak wolicie dopłacić do pełnego flagowca? Dajcie znać w komentarzach. Ja ze swojej strony standardowo dziękuję za uwagę i poświęcony czas i widzimy się przy okazji kolejnego materiału. Cześć! Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.